Open up the champagne, pop. It's my house, come on, turn it up. Hear a knock on the door and the night begins. Let's continue tonight, come on, celebrate. That's how we do. Sometimes you gotta stay in, and you know where I live. Yeah, you know what we is. Sometimes you gotta stay in. Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my house. Welcome to my duck off the. És una passada, en 45 minuts ho fas tot, no te n'adones i passa el temps volant i ho treballes tot, és un exercici supercomplet. Molt bé, és un ambient molt distens, és superdivertit, és com una festa, barreges una miqueta tant de cardio, com de body pump, però tot ficat a dintre la bici, és un mix molt complet. És una passada. Home, jo la recomanaria a tothom, la veritat que per a mi el full body és l'invento de l'any. És una activitat super recomanable i la veritat que s'ha de fer i s'ha de viure. Welcome to my house.